Poblacion di nos isla, nos pais Aruba, a crece durante e ultimo decada. Actualmente nos tin mas cu 110 mil habitante di mas cu 90 nacionalidad. E crecemento aki naturalmente ta trece cambio y reto social cu ne, manera financiero, economico, pero tambe na nivel di salubridad. Un poblacion mas grandi ta significa un sistema di cuido mas extenso. Na aña 2001, oficina di AZV a habri pa publico cu meta pa garantisa e accesibilidad y calidad di nos cuido medico general. Segun ley, mester duna tur cuido medico na Aruba. Sin embargo, si bo specialista constata cu lo bo tin cu haya tratamento medico den exterior, anto esaki tin cu sosode via un procedura, pa cua cu aprobacion previo di AZV, AZV lo cubri e gastonan di cuido medico den exterior. Procedura CGZ. O specialista ta manda un peticion pa AZV, un comision independiente yama Commissie Grensoverschrijdende Zorg, esta CGZ, ta evalua esaki a base di dos punto. 1. Si e tratamento cu ta pidi ta medicamente necesario. 2. Si na Aruba mes no por haci e tratamento aki. Despues di a evalua e peticion, CGZ lo manda su conseho pa AZV. Y den mayoria caso, AZV ta acepta e conseho y na su turno ta controla si e tratamento medico cu a pidi ta cay bou di pakete di AZV. Aprobacion di AZV. Ora cu AZV duna su aprobacion, esaki ta significa cu AZV mes lo regla bo afspraak, bo viahe, bo estadia como asegurado y tambe un acompañante social. Pa e motibo aki ta necesario pa bo paspoort y esun di bo acompañante ta vigente of, den caso cu ta aplicabel, un visa valido pa asina bo keda traslada pa e pais cu AZV ta indica: Colombia, Corsou, Hulanda of Merca. AZV lo haci e afspraak mas pronto posibel. E tempo cu ta dura pa un afspraak na e pais asigna ta depende di e cantidad di cupo disponibel na e hospital y tambe e urgencia cu e specialista ta indica. Tur loke AZV ta cubri. AZV ta cubri e siguiente gastonan: pasashi ida y vuelta di pashent y di un acompañante social. Gastonan medico, entre otro, ingreso den hospital y operacion. Compensacion pa hotel den forma di un carta di garantia di AZV. Un aporte pa yuda den gastonan di cuminda. Dependiendo di urgencia di peticion, ta determina con lihe e asegurado ta bay exterior cu un aerolinea comercial. Den caso di hopi urgencia, ta transporta e pashent cu air ambulance den di 12 ora. Departamento di Cuido Medico den Exterior. Despues cu AZV bay di acuerdo pa cubri e tratamento, ta pidi un cita pa e asegurado na e hospital den exterior. Un empleado di Departamento di Cuido Medico di AZV na Aruba ta tuma contacto cu e asegurado. AZV mes ta pone na altura. Empleado lo pidi informacion importante, entre otro, number di bo paspoort y di bo acompañante social. E asegurado mes ta scoge su acompañante social. E acompañante aki mester ta mayor di edad. E mester tin polisa valido di AZV. Den caso cu ta aplicabel, e mester tin permiso y visa valido. E mester por acompaña e asegurado durante henter su estadia. E mester ta den bon condicion di salud y e mester por domina e idioma di e pais unda e pashent ta bay. Acompañante social. Ora cu tin aprobacion pa un acompañante social, AZV lo duna un carta di declaracion cu ta informa cu ta e ta e acompañante oficial di e pashent. E por usa e carta aki, por ehempel, pa informa su dunador di trabou. Cambio di acompañante social. Ta posibel cu algun pashent tin cu keda un tempo mas largo den exterior, por ehempel, 6 siman of mas. Ta comprendibel cu tin un acompañante social cu no por keda henter e periodo cu e pashent. Cambio di acompañante ta posibel. Sin embargo, AZV no ta cubri e pasashi di un di dos acompañante of di un otro mas. Den kaso ku e pashènt tin intenshon di kambia e akompañante, e tin ku avisá esaki di antemano na Departamento di Kuido Médiko den Eksterior di AZV na Aruba. Di e forma aki por tene kuenta pa informá e departamento internashonal di e hospital. Akompañante médiko. Den kaso ku tin mester di un akompañante médiko, e spesialista lo indiká esaki riba e petishon. Generalmente, e spesialista mes ta regla esaki tambe. Si na su turno AZV aprobá un akompañante médiko, anto AZV lo kubri e gastunan p'esaki tambe. Despues ku AZV risibí konfirmashon di e sita for di e hospital den eksterior, empleado di Departamento di Kuido Médiko di AZV lo bolbe tuma kontakto ku e asegurado i lo traha un afsprak pa buska tur dokumento na AZV, e pasashi pa e biahe, karta di garantia i un map ku informashon adishonal di hospital. Ta fuertemente rekomendabel i konsehabel pa e akompañante sosial sera un seguro di biahe, pasobra tanten ku e ta den eksterior, segun lei, su gastunan di malesa inesperá lo no kai pa kuenta di AZV. Yegada den eksterior. AZV ta trasladá pashènt pa Colombia, Kòrsou, Hulanda i Miami, na Merka. Mayoria di pashènt nos ta manda Colombia. I ta pa e motibu aki ku den e produkshon aki nos lo trata e proseso na Colombia. Colombia. Colombia ta rekonosí komo un pais ku hospitalnan i klínikanan akreditá den e tòp di Latinoamérika. Tambe e ta rekonosí pa su kalidat haltu den vários ramo ku spesialistanan ku a prepará nan mes tantu na Colombia komo tambe na Merka i Union Europeo. Konsiderando esaki i tumando na kuenta ku Colombia ta hopi serka di Aruba, AZV a perkurá pa sera kontrakt ku vários di e mihó hospitalnan i klínikanan aya. Ora ku nos trasladá un pashènt pa Colombia, e ta haya e tratamentu den un di e siguiente hospital òf klínikanan, Hospital Universitario San Ignacio na Bogotá, Fundación Santa Fe de Bogotá, Instituto Latino de Neurologia y Sistema Nervioso na Bogotá. Fundacion Cardiovascular de Colombia na Bucaramanga. Hospital Internacional de Colombia na Bucaramanga. Fundacion Valle de Lili na Cali. Tur e institutonan aki tin un departamento di servicio pa cliente internacional of persona di contacto kende ta yuda e asegurado ora ku tin kualkier pregunta òf otro inkietut. Kompensashon finansiero. E kompensashon finansiero pa dia ta un suma fiho entre dies pa binti dòler. E hospital ta duna esaki den forma di un debit card, voucher òf kèsh. Kalkulashon di e kompensashon finansiero pa dia ta basá riba dos faktor. E total di dia ku e tratamentu ta dura i si e pashènt ta hospitalisá òf nò. Si e pashènt ta hospitalisá, e no ta haya e kompensashon finansiero pasobra e ta kome den hospital mes. AZV ta pidi e asegurado su number di kuenta di banko pa asina fasilitá e proseso di e aporte finansiero den kaso ku ainda e klínika no tin e sistema di debit card òf voucher na vigor. Si e asegurado no tin un kuenta di banko, AZV lo permití pa duna number di kuenta di banko di un apoderado. Importante ta pa no lubidá di avisá bo banko ku bo ta bai viaha pa asina e por habri bo ATM kart pa bo por swipe den eksterior. Mas tempu. Por sosodé ku e asegurado tin ku keda mas tempu den eksterior. Den tal kaso, e spesialista den eksterior lo perkurá pa manda un informe médiko pa e konsehero médiko di AZV. Si e spesialista den eksterior rekomendá un tratamentu ku por duna na Aruba mes, anto AZV lo trasladá e asegurado bèk pa Aruba pa e sigui e tratamentu aki. Den kaso ku AZV duna aprobashon pa keda mas tempu afó, anto ta prolongá e aporte finansiero pa dia. MRA. Especialista na Colombia y AZV tin contacto via un plataforma digital desaroya specialmente pa AZV bou di e nomber MRA. Esaki ta un di e formanan pa yuda AZV cumpli cu e meta mas centralisa y optimalisa e informacion y comunicacion tocante e pashent. Regreso pa Aruba. Regularmente e hospital ta manda informacion pa AZV. Na momento cu e asegurado haya informacion cu su tratamento ta cla, e lo mester tuma contacto cu e departamento internacional di e hospital pa asina nan regla su biahe di regreso. Tambe nan ta pone e specialista na Aruba na altura cu tratamento di su pashent a keda cla. Mayoria biaha e biahe di regreso ta bai via un aerolinea comercial. Despues cu e asegurado yega Aruba, e mester tuma contacto cu su specialista y inform'é tocante su tratamento den exterior. Den casonan excepcional, ora cu e specialista den exterior indica cu e asegurado tin cu bolbe Aruba cu un air ambulance, AZV lo mester evalua esaki prome. Si duna aprobacion, lo nifica cu e asegurado mester keda warda te ora cu e siguiente caso urgente di un otro pashent na Aruba presenta y cu mester pidi un air ambulance. Esaki por dura mas o menos un siman, pa motibo cu cada bes cu haci uzo di un air ambulance, e costo ta considerabel. Ora cu air ambulance yega, ta traslada e pashent pa hospital. AZV ta duna hopi balor na e calidad di cuido cu su clientenan ta ricibi y kier duna na tur un servicio rapido y eficiente. Pa mantene esaki y pa mehora e servicio caminda ta necesario, bo feedback, esta bo retroaccion, ta hopi importante. Tur asegurado cu AZV ta manda exterior pa tratamento medico ta haya e oportunidad pa yena un encuesta tocante diferente punto di nan estadia den exterior. Ora bo yena e formulario aki, bo ta yuda AZV brinda un miho servicio den futuro y ahusta e informacion na e necesidad di e asegurado. Sea asina bon di entrega e formulario ei na AZV ora bo bolbe Aruba. Den caso cu pashent fayece. Por sosodé ku un pashènt ta fayesé durante su tratamentu den eksterior. Esaki ta un situashon tristu, doloroso, difísil, unda ku e akompañante sosial tin ku bai duna su kooperashon pa reglamentu di e dokumentunan ofisial di e fayesido pa por prepar'é i transport'é bèk pa Aruba. Esaki por dura vários dia. Pa aselerá e proseso, e famia tin ku apuntá mas pronto posibel un funeraria na Aruba pa motibo cu e proceso na Colombia ta diferente cu Aruba. Aya ley ta stipula cu mester dera e fayecido denter di dos dia. AZV ta cubre gastonan di preparacion y transportacion di e fayecido te na yegada na aeropuerto di Aruba. Gastonan di transportacion local y di entiero ta den man di famia di e fayecido. AZV tin 108 mil asegurado. 44 dòkter di kas, 8 partera, 31 fisioterapista, 33 dentista i mas ku 80 spesialista. Pa un isla chikitu manera Aruba, nos ta katalogá komo un di e mihó sistemanan den kuido médiko di nos region. Kada persona tin un responsabilidat pa su salú. Ku un bon komunikashon entre kada pashènt i su spesialista pa prepará pa su kuido promé, durante i despues di su tratamentu, ta yuda den mehorashon di un mihó kuido médiko. AZV, prosedura responsabel i kuido di kalidat.